Chipani cha DPP panopa mwina akamakhala akutha kuona kuti ah, apapa tanyachula, koma nthawi yatha, tanyachula. Tikamalankhula mawu athu aja amamwazika, amapita patali. Akuti chipani cha DPP nchachikulu, tivomereze kuti e nchachikulu, kuti nkhaniyo imveke bwino. Tsono chipani chaching'ono ndechiti? Akamati chipani chawo nchachikulu akulinganiza ndi MCP, koma a DPP akudziwa kuti ngati akudzimva kuti iwo ndi akulu, ee tavomera, koma akuzindikira kuti akhoza kuluza chifukwa cha UTM, akhoza kuluza chifukwa cha UDF, akhoza kuluza chifukwa cha PDP, akhozanso kuluza chifukwa cha PP ndi AFORD. Nde MCP iso itapekonso timavoti pang'ono kumwerako, ndikuti DPP ingawine payokha, chifukwa chigulu chimene chimapita m'misonkhano si mavoti amene aja. Ambiri amapita for entertainment basi, chifukwa ku Malawi masiku ano entertainment you have to pay. So if there is something entertaining you for free, people just go there and attend, be entertaining themselves. Nthawi imene anali mboma adali olimba mtima. Makani amene akupanganso a DPP panopa ndi kudzikonda ndi kusamva ndi zimenenso ankapanganso 2020 ndi 2019. Gredezia Jeffrey ankakambirana kwambiri ndi Dr. Nankhumwa. Gredezia adati, a Nankhumwa, poti abwanawa mmakhala nawo pafupi, ayankhuleni. Mwana uyu akangochoka uyu, nkhondo ikula, itilemera. Mwana uyu amanenatu Chilima nthawi imeneyo. Mphekesera zikufika kuti akuyambitsa chipani. Ndi achina Gredezia ndi Nankhumwa adayimva kuti mwanayo akuyambitsa chicho. Mwana uyu akangochoka uyuyu, tikumana nazo zowawa, tikhala nchinchito. Nde pakutiro Nankhumwa mmacheza ndi abwana nthawi ina iliyonse, tapitani mkawuze kuti mwanayu akhale naye pasi, akambirane naye. Mwana uyu akangochoka uyuyu zitivuta. Hayi, tiwina, ayi, ndi mzimayi uyo, kumanena Gredezia. Gredezia amapanga refer kwa Chilima kuti mwana uyu akangochoka uyuyu, ngati tiwine pakhala mavuto. Mwana uja adachokadi. Gredezia adabwera kuimbiranso foni Nankhumwa, ndiye palipo amene ankapanga tap akuti mwana uja wachoka, abwana aja zoonadi achoka, alolera kuti Chilima achoke. Nankhumwa anamuuza Gredezia kuti abwana ndinakambirana nawo ndipo anavomera kuti ayi, akambirana naye Chilima. Chilima adamuyitana adi apita Munthalika nkukambirana kuti zatha. Achilima apita Munthalika nkunyamuka ndi kulilongwe ku msonkhano kumangochi nkuyankhula za mwano kumene kuja, wofuna achoke achoke, ndi wina ine. Oh, chabwino. Chilima anapitiriza za chipani, anapanga to withdraw Chilima za UTM atakambirana ndi apita Munthalika. Ndiye mawu amene anayankhula apita Munthalika ku msonkhano after zokambirana ndi Chilima zinamkwiyitsa Chilima. Okay, fuck off, I'm going ahead with my plans. So he planned, he went ahead mpaka na DPP idalusa. Nde I was so surprised kumamuona Peter Munthalika making his calculations kuti ndaluza chifukwa cha Chilima. The same person who refused to not allow Chilima to go, the same way is big difficult now to align with fellow opposition parties. Akuti ndiwina ndekha. No wonder Peter Munthalika has never won any elections, kubera kokhakokha since 2014, 2019, 2020. He tries, he failed. Peter Munthalika, Malawi has doesn't need him. He doesn't have any leadership. He was a president because of cheating in 2014. So that 5 years atabera chisankho, he was covered by Bingu Munthalika previous, because previous DP Bingu anali ndi good reputation with Malawians kuti munthu wabwino uyuyu. So apita Munthalika carries Bingu Munthalika name and the same part. That's why it was sounds familiar, but he was a failure. Peter Munthalika. Peter Mutharika, he has never win any elections smartly. No, it's a difficult way. 2014 first elections after Joyce Banda, mpaka anawaulutsa chisankho. Malemu aluse mtendere, adalira poulutsa zisankho, kumachita kuona kuti I'm announcing this false and fake results, DPP kuti iwine. Each and every Malawians knew about it. Some of you are here, you know Peter Mutharika, he has never been a leader. Now the agreement adali nayo ndi Chilima, iwo aja nkuiphwanya, nkumanena kuti ndiwina ndekha. The boy told them that I put you there, I will remove you there, and it happens. Ndi chifukwa chake MCP amanena kuti anapha Chilima si ife MCP, ndi a DPP. They take that courage where doesn't matter. This, the most important is that DPP, Peter Mutharika sadawinepo chisankho, kubera kokhakokha. Then he continues kuti aberenso 20, 20, 2019 adakanika. Now lero lakulephera kupanga line ndi anzake, akuti iyayi, chisankho ndiwina ndekha. No wonder that madala is so difficult. I thought Nankhumwa was a difficult person, but this madala, he is a problem. A DPP, siyani kudzinamiza, siyani kudzinamiza. Chipani cha DPP kuti chipezeke mboma chifukwa chachani? Kuchotsatu chipani chimene chili mboma simasewera. A DPP, mwina kuti mupezeke mboma koyamba mumanena kuti mudagonjetsa UDF. A DPP, mwina ambiri masapota, chifukwa chokusadziwa, amaganiza kuti a DPP kuti tipezeke mboma for the first time tinagonjetsa UDF. Sizidali choncho. Mwina ena adayiwala, tingowakumbutsa mpungwepungwe imene udali mu DP, mu UDF, zitambika za ku Zambia, kuti vice atakhala president nkumanga president wake, former president. Nkhani imene idawanda. So Bakili Muluzi, he never trusted anyone within the party. So he thought, if I come, I go and pick up that guy Bingu Mutharika, ndekuti that one is a fool. He thought Bingu is a foolish man, is a sleeping guy, and we all knew that, know that, believing that Peter Bingu Mutharika is very sleeping, is going to be controlled. Ndiye Abakili Muluzi atayika, atakhala running mate wawo Bingu Mutharika, Abakili Muluzi atamaliza ma term awo, even though it was a difficult way to accept that this term are over, then anakatenga Bingu kuti akhale running mate, nkumpangira kampeni ndikuberanso chisankho chija kuti Bingu awine. Now DPP kuti ipezeke boma idapezeka bwanji? Malamulo amalola president akawina amatha kutuluka chipanicho nkuyima payekha nkuyambitsa chipani chake. Malamulo amanena kuti anthu anavotera president payekha, chipaniso payekha. Nchifukwa chake ku Malawi kuli mpungwepungwe omanena kuti president amatha kutuluka chipani nkuyambitsa chipani chake ali president, chifukwa timavota pawiri kandi patatu: kuvotera president, kuvotera phungu, kuvotera makhansala. Pamene maiko ngati South Africa, Botswana amavotera ma MP, amene wapeza ma MP ochuluka ndiye president, ndipo amakhala povuta kuti apange resign ali president kuti akambitse chipani chake. That's why timaona kuti president akhala pamene paja either impeach ndi chipanicho because of majority of MPs, nchifukwa amatha kunchotsa ngati ku South Africa. So kwathu kumpaka impeach president, it's not that easy because of malamulo athu ndi opusa, amanchita favor president ali pa mpando. And it's supposed to be like the next elections ku Malawi tisiye zovotera president, tizivotera ma MP okha. Uyu wapeza ma MP ochulukayo ndi president. Tizikhala chovuta president kupanga resign mu chipani chimene wapangacho tikiti chija kuti ambitse chipani chake, but being still a president of the country. Nde tibwerezenso mawu ayankhula running mate wa Atupelewa, mawu amenewo amene adziakoka kwambiri nkumakakamira. Ndi a DPP. Cholinga ma supporters a UDF afire ngati kuti, ah, Atupele watipanga betray, tiyeni tituluke tikasapote DPP. Nde DPP kudziwa kuti ma supporters a UDF aja tikakwiyitsa, akapsa mtima, abwera ku UDF, apita ku DPP. Ma supporters a UDF aja si onse amene angapite ku UTM kapena ku PP kapena ku Nankhumwa, ayi, chifukwa ma supporters a UDF ndi a DPP ndi anthu ake ndi omwewa, anangogawikana, ena nkupita ku kutsala mu UDF, ena anapita ku DPP. Ndi amadziwa bwinobwino kuti supporters wa UDF akachoka kwambiri mu UDF, the next step ndi DPP. Ni chimodzimodzi supporter wa DPP, chipani china amachiganizira kwambiri nkumene achoka ku UDF. Ma supporters ambiri a UDF, UDF inkachita cover Mwera yonse, sinali yoti kuThyolo, kuMangochi ayi. UDF imachita cover kumwera konse kudali kwawo, anasokonezedwa ndi DPP. Kumenekotu kunali kulankhula kwa bambo Captain Bones kuwauza Malawi kuti a Peter Mutharika ndi chipani chawo cha Democratic Progressive Party sanawineko chisankho china chilichonse kuno kwathu ku Malawi. Iwo chimene amadziwa ndi kubera zisankho kuyambira chaka cha 2014 mpaka na pano, komanso kuti mkuluyu pena pake a Peter Mutharika ndi munthu wamakani, munthu odzimva amene kudzimva kwake kukupweteketsa chipani cha Democratic Progressive Party, DPP. Ndi muzimva nokha Malawi. Timati mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box.